Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиэхэ бу Нам селотугар быһылга киирэн баран бу хаҥа дьиэ тутуута хаҕаланна. Сваятын бу түһэрэллэбит. 22 квартиралаах, түөрт этээстээх сабыс саҥа дьиэ 10 тыһыынчаттан тахса квадратный метрэлээх. Бу хаарбах дьиэлэри сөргүтүүгэ программанан киирэн бу дьиэ тутулла турар. Маннаттан бу подрядчигынан ООО «Перспектива» диэн тэрилтэ ылан бу үлэтин саҕалаата. Бу дьиэ 22 квартиралаах буолуо. Оннуттан бу тутуута кыһын саҕаланан баран Саҥа дьылга төрдүс кварталга бу 2 сүүс сылга үлэҕэ киириэҕэ. Бу үлэҕэ киириэн иннинэ бу Ленскэй нэһилиэгинэн общественнай совет тэриллэн бу үлэ хамсааһынын хонтуруолга ылыахпыт. Бу хонтуруолга ыламмыт общественнай совет бу үлэ хаамыытын туох саҥа бу акылаат түһэн баран иһинэ үлэтэ тутуутугар онно кэлэммит бу общественнай советтэр бу үлэ хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиэхпит. Инин тураммынтан бу биһи Ил Дархаммытыгар биһи Саха Сирин Республика правительствотыгар махталбыт тириэрдиэхпин баҕарабын бу хаарбах тутаах дьиэлэр программалара үлэҕэ киирэн холобура бу Ленскэй нэһилиэккэ биэс дьиэ тутуллан 138 квартира уже олоххо киирэн дьон олороллор. Билигин бу Ленскэй нэһилиэккэ былааннанар 167 квартира бу манна уонтан тахса дьиэ тутуллан олоххо киириэхтээх.